Soyez bénis. Woyra mi. Nous sommes encore là pour partager la parole de Dieu ensemble Míegava be mía agblɔ Mawu ƒe nya fia mi. Et laisser le Saint-Esprit nous préparer en tant qu'Église Le me mía aɖe asi le mía ɖokui ŋuti be Gbɔgbɔ Kɔkɔe à wòadzra mi ɖo. Traverser les moments que nous connaissons. Gbɔgbɔ Kɔkɔe wòadzra mi ɖo be míate to nɔnɔme yawo yi ke me tom. Nous allons prendre deux passages de méditation. Míade ŋugble le mawunya Le teƒe ve. Premier dans Actes chapitre 1, verset 8 Teƒe gbãtɔ le Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui enyilia. Et le second dans Philippiens chapitre 3, Eye evelia le Filipitɔ ƒe agbalẽ ta 3. Le verset 10e. Kpukpui ewolia. Nous allons lire en même temps. Mía axlẽ wo kaba. Acte 1, verset 8. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui enyilia. Mais vous recevez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui enyilia. Hafi boŋ mia axɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe si le mia dzi va ge la ƒe ŋusẽ. Eye mianye nye ɖaseɖilawo le Yerusalem kple Yudea katã kple Samaria eye va se ɖe anyigba ƒe seƒe ke. Philippiens 3, verset 10. Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui ewolia. Là, nous lisons. Afin de connaître Christ et la puissance de sa résurrection et la communion de ses souffrances en devenant conforme à lui dans sa mort pour parvenir, si je puis, à la résurrection d'entre les morts. Jusqu'au verset 11e. Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 10 yi ɖe 11lia. Bene madze si eyama kple eƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ kple eƒe fukpekpewo ƒe hadede eye masɔ kplii le eƒe ku me bene godoo la made ame kukuwo ƒe tsitretsitsi la gbɔ. Amen. Mais vous recevez une puissance, Ke boŋ mia axɔ ŋusẽ le Saint-Esprit survenant sur vous, eye yi ke nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe yi ke le mia dzi va ge et la vous serez mes témoins eye mia anye nye ɖaseɖilawo à Jérusalem, le Yerusalem dans toute la Judée, le Yudea katã dans la Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Le Samaria va se ɖe anyigba ƒe seƒe Et le ke. Seigneur a dit que cette bonne nouvelle sera prêchée jusqu'aux extrémités de la terre. Aƒetɔ la gblɔ be nya nyui ya la woagblɔe yi ɖe anyigba Alors ƒe seƒe ke. Viendra la fin. Ema me ye nuwuwu la. Donc nous sommes appelés à être les témoins de Jésus-Christ. Woyɔ mi va be míanye Yesu Kristo ƒe ɖaseɖilawo. Nous allons voir que c'est le Saint-Esprit qui nous qualifie Eye mía akpɔ be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋutɔe en tant kafu qu'enfant mía de ya. Dieu. Abe Mawuviwo enea. Mais pour être les témoins de Christ dans ce monde, Vɔ be ne woanye Yesu Kristo ƒe ɖaseɖilawo le anyigba ya nous dzia. Avons besoin de connaître Christ. Mía ŋutɔ mi hiã gbã be míadze si C'est pour cela que Paul a dit, je veux le connaître. Eya te Paulo gblɔ be medi be madze Je si. veux connaître la puissance de sa résurrection. Eye manya eƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ. Je veux connaître la communion de ses souffrances. Eye manya eƒe fukpekpe la ƒe hadede. Et nous avons besoin de connaître notre Seigneur Jésus-Christ Míehiã be mía adze si mía Aƒetɔ Yesu pour Kristo. Être ses témoins. Bena míate nye eƒe ɖaseɖilawo. Mais voyez-vous, ce n'est pas quand nous prêchons que nous sommes forcément les témoins de Christ. Menye ne mi le Mawu nya gblɔm ya eye wɔ mi be míenye ɖaseɖilawo na Yesu o. Une formation théologique ne fait pas de nous forcément de vrais témoins de Jésus-Christ. Biblia sukuyiyi la mewɔ bena nanye Yesu Kristo ƒe ɖaseɖila godoo. On acquiert des connaissances, bien sûr, Ele teƒe mɔ la míexɔna nunya ɖe nunya dzi. Mais cela ne suffit pas. Vɔ gake yia mesu o. Même être bien exposé aux Écritures, faire une bonne exposition des Écritures, Ne va va me be míele Mawu nya gbɔ ye míele Mawu nya ɖem ɖe go nyui ɖe hã gakea. C'est le Saint-Esprit seul qui nous qualifie. Ame ɖeka yi ke ate ŋu de dzesi míate ŋu na míagbalẽ la ye Et Gbɔgbɔ Kɔkɔe. La connaissance dont nous avons besoin, Eye sidzedze yi ke míhiã c'est une connaissance pratique, enye sidzedze une yi ke wa connaissance expérimentale, une connaissance vitale sidzedze yi de ke Jésus-Christ, woate tsɔ de dɔwɔwɔ notre me. Seigneur. Sidzedze yi ke nye agbe yi ke míadze si tso te le Et míaƒe c'est Yesu cette Kristo gbɔ. Connaissance que les premières églises avaient. Eye sidzedzea ye su hame gbãtɔ si. Remarquez, dans les premières églises, la Bible n'était même pas encore disponible. Le Nouveau Testament n'était même pas encore disponible. Le hame gbãtɔ me la, womekpɔ ŋlɔ nubabla yeyea. Mais ils ont bouleversé le monde entier. Bon, gake- Par leur témoignage, ils ont bouleversé le To monde entier. Woƒe ɖaseɖiɖiwo me la, woblu xixi blibo la katã ɖe dzi. Pourquoi? Nu ka ta? Parce qu'ils avaient cette connaissance réelle, Elle pratique du Seigneur. Sidzedze vavã la ku ɖe Aƒetɔ la Et ŋuti c'est ça que Paul exprime ici. Eya ƒe nya gblɔm Paulo Je le veux le teƒea. connaître. Ebe yedi be Je veux yeadze connaître la sii. puissance de sa Eye résurrection. yeanya eƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ. S'il est mort pour moi, Ne eku ɖe ye je ta, suis mort avec lui. ye hã yeku S'il kpli. est crucifié, Ne eyi j'ai ɖe été atitsoga ŋuti. crucifié avec lui. Woklã ye ɖe atitsoga S'il est ŋuti kpli. enseveli, Ne j'ai été il a- enseveli avec lui. Woɖi ye hã kpli. S'il est revenu à la vie, Eye ne trɔ j'ai gbɔ été va rendu agbea, à la vie avec lui, Yeha. en lui. Ye fɔ tso ame kukuwo dome kple ya ma. Et je veux le connaître dans ses communions, Eye medi be la communion madze de ses souffrances. madze sii le eƒe fukpekpewo ƒe hadede me. Et c'est quand nous avons cette expérience, ce contact vital avec le Seigneur Jésus-Christ, Minya ne gɛmɛ mi va wɔ katsatsa ya tɔgble kple Aƒetɔ Yesu que le Kristo. Saint-Esprit nous donne cette puissance-là Eya ye wɔnɛ bena gbɔgbɔ nana mi ŋusẽ ma pour être de véritables témoins de Jésus-Christ. yi ke awɔ Dans mi ce be míanye Yesu Kristo ƒe aɖaseɖilawo Être vavã. rempli du Saint-Esprit, c'est biblique. Be woaɖɔ ame wòaɖɔ fún kple gbɔgbɔ kɔkɔe la, ele Être teƒe le rempli du Biblia me. Saint-Esprit et même parler en langue, c'est biblique. Be ame ne ɖɔ fún kple gbɔgbɔ kɔkɔe ye wòaƒo nu kple aɖe yeyewo la, ele Mais Biblia ce ƒe n'est fiafia pas me. là le but que Dieu poursuit. Vɔ me ye nye Mawu ƒe taɖodzinu yi ke Le nya vrai Mawu le but o. que Dieu poursuit, Taɖodzinu yi ke nya Mawu c'est que nous lea, connaissions Christ. enye ko Que nous bena parvenions à une connaissance réelle de Christ. mía adze si Kristo. Et vous, on peut parler en langue et être rempli de malhonnêteté, et ne même pas ressembler à Christ. Ne même pas porter des fruits qui ressemblent à Christ. Cependant, on parle la langue. Minya woate ŋu ame ate ŋu do aɖe yeye aƒo nu kple aɖe yeyewo gake eme aɖɔ fũu kple nu vɔ̃ɖi kple nu vɔ̃ kple nu vɔ̃ɖi wɔwɔwo C'est kekeake. pour ça que Paul dit, je veux le connaître. Eye ewɔe be Paulo gblɔ be Je veux medi connaître be la madze puissance de sii. sa résurrection. Eye madze si eƒe tsitretsitsi la ƒe Et ŋusẽ. pour le connaître, Eye bena woadze si il ye nous a la, montré qu'il y a un prix. eɖe fia mi bena Paul efe ɖe dit, le il y a woate un prix. be efe xexe aɖe Il le dit, à cause de l'excellence de la connaissance de Christ, bena enu nyui yi ke le Mawu ƒe sidzedze Kristo ƒe sidzedze me ta. J'ai renoncé à tout ce qui était pour moi comme un gain. Yegbe nu le nu sia nu yi ke nye viɖe na yi tsã Pour la, connaître gbe Christ, nu il y a le des gbɔ. choses que nous devons renoncer. Nous devons renoncer à des choses dans notre vie. Eya ta míeɖo la de dzesi be nanewo le mía si le mía me yi ke míeɖo la gbe nu le wo gbɔ le míaƒe Nous ne agbewo pouvons me. pas manger dans tous les plats et connaître Jésus-Christ. Ah, ah. Mi ma te ŋu anɔ nuwo ɖum le agbawo katã me anɔ yiyim eye míagblɔ míadze si Kristo. Pour la connaissance de Jésus-Christ, Egblɔ be hena Kristo ƒe les choses sidzedzea, qui étaient pour moi des gains, enu yiwo ke nye viɖe na yi tsã la, j'ai renoncé à tout ça. ye gbe nu le wo kekeŋ wo gbɔ. Afin de connaître Christ Bena ya et adze d'être si trouvé Kristo. en lui, Eye ya akpɔ ɖeɖi ye ɖokui le Kristo selon me sa justice. le eƒe Donc, dzɔdzɔenyenye le la me. plan de Dieu, Mawu ƒe en nous donnant le Saint-Esprit, c'est que le Saint-Esprit révèle Christ en nous ye nye be gbɔgbɔ kɔkɔe wòaɖe Kristo fia et le nous mía me. transforme à son image, mais de gloire en gloire. Eye wòatrɔ mí le eƒe nɔnɔme me tso ŋutikɔkɔe me yi ɖe Et ŋutikɔkɔe c'est quand me. nous avons nos yeux fixés sur le Seigneur Minya Jésus-Christ, ne míaƒe ŋkuwo le Aƒetɔ Yesu Kristo sur dzia sa vie, le eƒe et nous agbe désirons dzi être ses imitateurs, eye míezu eyama srɔ̃lawo la, que le Saint-Esprit nous transforme lentement mais sûrement. Il nous transforme de gloire en gloire. eya wɔnɛ be gbɔgbɔ kɔkɔe nɔna mía trɔm ɖe ŋuti blewu vɔ C'est gake ça qui fait de nous kakaɖedzitɔe. des témoins de Christ. Eya ye wɔ mí mízu Les Yesu Kristo ƒe premiers chrétiens, ce sont ɖaseɖilawo. les païens qui les ont regardés. Les premiers chrétiens, ce sont les païens qui les ont regardés. Kristotɔ gbãwo le xexea me la, Ils disent, dzimaxɔsetɔwoe mais le ces ŋku ɖe wo ŋuti gens-là marchent comme Christ, eye wogblɔ be ah, ressemblent à Christ ame yawo la Dans leur wole vie. nu wɔm eye wole zɔzɔm abe en Kristo ene communauté. Et on les a appelés des chrétiens. eye woyɔ wo be Kristotɔwo. Mais aujourd'hui, nous nous appelons chrétiens. Egbe míeyɔ mía ɖokuiwo be Kristotɔwo. Mais notre modèle, Vɔ míaƒe nous devons kpɔɖeŋu- savoir, c'est notre connaissance de Jésus-Christ que Dieu poursuit. Nu yi ke míɖo la nyae nye bena míaƒe sidzedze ku ɖe Yesu ŋutia Connaître eye Christ. nya mawo le. Christ est le centre de tout ce que Dieu veut faire. Kristo eye nye tometi C'est na en nu sia lui nu ke Mawu que dzi la Dieu wɔ. réconcilie toutes choses. Eye me Mawu wɔ ɖeka kple nuwo katã. Et nous sommes appelés à être ses témoins dans ce monde. Eye woyɔ mi va be míanye eƒe ɖaseɖilawo le Et anyigba vous, le ya dzi. Seigneur Jésus-Christ, avant de quitter ses disciples, il dit, je vous enverrai un autre consolateur. Ebe mana mi akɔfala bubue. Parce qu'il est avantageux pour vous que moi je m'en aille. Elabe enyo na mi wu be nye la Si je madzo m'en yi. vais, Be ne mehe yi la, le consolateur viendra. Akɔfala ava. Il a appelé l'esprit de vérité. Eye wòyɔe be Il dit l'esprit de nyateƒe vérité ƒe que gbɔgbɔ le monde ne connaît point, yi ke xexea me medze si o. parce qu'il ne le voit pas. Elabe xexea me mekpɔnɛ o. Mais vous, Vɔ gake vous le connaissez. Miawo la midze si. Il sera avec vous Eye ela nɔ et mia il gbɔ. sera en vous. Eye wòanɔ mia me. D'abord, il est en train de dire que le monde ne peut pas recevoir le Saint-Esprit. Le monde ne peut pas connaître le Gbã la Saint-Esprit. Egblɔ be xexea me mate xɔ gbɔgbɔ kɔkɔe Parce que o. le monde n'a pas besoin du Saint-Esprit. Elabe xexea me mehiã gbɔgbɔ Le kɔkɔe o. monde a besoin d'abord d'un sauveur. Xexea me hiã ɖela. C'est Jésus-Christ. Yi ke Le nye monde a Yesu besoin Kristo. D'un sauveur, d'un Seigneur. Xexea me hiã ɖela kple aƒetɔ yi ke nye Yesu Kristo. Les hommes ont un grand besoin aujourd'hui. Egbe la hiã gã ɖe le amegbetɔwo dzi. C'est d'avoir un nouveau Seigneur dans leur vie. Enye be wohiã be woaɖo aƒetɔ yeye ɖe le woaƒe Et c'est dzi me. Jésus-Christ. Eya nye Yesu Avec le Kristo. Cœur, on croit. Avec la bouche, on confesse que Jésus est Seigneur et on parvient au salut. Kple dzi la woxɔna sena ekple nu la woʋuna me be Yesu nye aƒetɔ eye wokpɔna ɖeɖe. Donc quand nous recevons le Seigneur Jésus-Christ, Eya ta ne míexɔ aƒetɔ Yesu la, notre corps maintenant peut devenir le temple du Saint-Esprit. Míaƒe ŋutilã azɔ la atrɔ zu Mawu ƒe gbedoxɔ. Et Jésus continue ses discours en disant Yesu yi ɖe eƒe nyagbɔgblɔ dzi que wògblɔ quand be il sera venu, le Saint-Esprit, gbɔgbɔ kɔkɔe la va, c'est lui qui convaincra le monde de péché, ebe eya ma aƒoe ɖe xexea me nu ku ɖe nu vɔ̃ de ŋuti, justice ku ɖe dzɔdzɔnyenye ŋuti, et de jugement. Eku ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ la Première ŋuti. Chose, Nu gbãtɔ, quand nous recevons le Saint-Esprit, c'est en nous que le Saint-Esprit convainc le monde de péché. Mía me gbɔgbɔ kɔkɔe ƒonɛ ɖe mía nu ku ɖe nu vɔ̃ ŋuti. Le jour de la Pentecôte, quand les premiers disciples étaient remplis du Saint-Esprit, Le Pentekost ŋkekea dzi le me ke nusrɔ̃la gbãtɔwo ɖɔ fũ kple gbɔgbɔ kɔkɔe la, Pierre prit la parole Petro et se xɔ présenta gbea. Devant la multitude. Petro xɔ gbea eye wògblɔ le Et amehawo il katã ƒe annonçait ŋkume be Christ, il prêchait Christ, sa eƒo mort nu et ku sa ɖe Kristo résurrection. ŋuti, Kristo ƒe ku kple eƒe Et la Bible tsitretsitsi. Dit que ceux qui écoutaient avaient le cœur vivement touché. Eye Biblia gblɔ be ame yiwo ke ɖo toe la, woaƒe dzi ʋã. Aujourd'hui, on se demande si les gens sont vraiment touchés avant de rentrer dans l'église. Egbe la bibiana be ɖe enya la wɔ dɔ ɖe amewo dzi hafi wova ɖo tsɔtsixɔwo mea. Et je comprends qu'on peut être dans l'église sans être en Jésus-Christ. Eye mese gɔme be amewo anɔ tsɔtsixɔ me tso gake womanɔ Yesu me Et ce sera o. malheureux. Vɔ gake eya wɔ Parce que nublanui. la première chose, Elabe nu gbãtɔ que l'évangile soit annoncé par la puissance du Saint-Esprit. Bena enya la woagblɔe kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Et c'est le Saint-Esprit qui qualifie les disciples Eye gbɔgbɔ kɔkɔe eye dena dzesi à être nusrɔ̃lawo les ŋuti véritables témoins de Christ. Bena wonye Yesu Kristo ƒe ɖaseɖila vavãwo. La première chose, Nu gbãtɔ, quand le Saint-Esprit convainc de péché ne gbɔgbɔ kɔkɔe ƒoe ɖe ame nu ku ɖe et nu il vɔ̃ trouve ŋutia, un cœur obéissant, eye wòkpɔ il dzi trouve ɖe un ke ɖo cœur to, obéissant, wòkpɔ dzi ɖe ke ɖo to, et alors les cœurs sont sauvés, les cœurs sont redressés par la puissance du Saint-Esprit. Ema me la edziwo kpɔna ɖeɖe to gbɔgbɔ kɔkɔe la dzi. Et vous, Jésus dit, vous recevez une puissance, le Saint-Esprit. Yesu gblɔ be ɖe mia axɔ ŋusẽ ɖe yi ke Ce n'est nye pas gbɔgbɔ une kɔkɔe. Puissance forcément pour faire tomber les gens comme des mouches. Menye ŋusẽ ɖe wònye koko be woatsɔ aƒo amewo ƒu anyi. Mais pour Oh. annoncer la parole. Vɔ bena woaɖe gbeƒã nyanyui Et Dieu confirme la parole eye Mawu ɖona par kpe des nyanyui la signes et des dzi prodiges. Kple dzesiwo kple Mais ce n'est nukunuwo. Pas d'abord ces signes-là que nous poursuivons, Vɔ gbã la menye dzesi yawo ke dim mais mi c'est le. la présence du Saint-Esprit Nu en nous gbã yi ke dzi mi le nye gbɔgbɔ kɔkɔe le mía pour me annoncer la parole. Bena míaɖe Et le gbeƒã nyanyui. Saint-Esprit convainc. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe Ce ɖona n'est pas kpe par notre force edzi. que nous allons convaincre les gens. Menye to míaƒe ŋusẽ dzie míate Ce n'est aƒoe pas, ɖe amewo nu. c'est pas par notre propre force que Menye to míaƒe nous ŋusẽ prêchons dzi o. simplement une condamnation pure et simple. Míawo mígblɔna fɔbubu ɖeɖe ko. Mais le Saint-Esprit trouve un cœur où règne l'amour de Dieu. Vɔ gake gbɔgbɔ kɔkɔe ekpɔna dzi ɖe yi ke Mawu ƒe lɔlɔ ɖu fia le teƒe Un ma. Cœur qui appelle ce qui est rouge, rouge, Edzi ɖe yi mais ke avec amour. Eyɔna avec nu yi amour. Ke le dzẽ ɖe la be enu ma ele dzẽ ɖe kple lɔlɔ. Et il convainc les cœurs. Eye wòƒoena ɖe dziawo nu. Et vous, la base pour que nous soyons remplis du Saint-Esprit et jouer notre rôle, Gɔmeɖokpe. Bena mía aɖɔ fu kple gbɔgbɔ kɔkɔe eye míawɔ míaƒe dɔ la C'est ya. Connaître la puissance de la résurrection de Jésus-Christ. Enye be míadze si Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ. Lisons quelque chose rapidement dans Éphésiens chapitre 1, Efesotɔ ƒe agbalẽ verset 19e. Paul dit, asiekelia Paulo gblɔ be il dit, quelle est envers nous qui croyons l'infinie grandeur de sa puissance se manifestant avec efficacité par la vertu de sa force. C'est-à-dire que Dieu veut que nous connaissions ce qu'il a fait pour nous. Nu yi ke mi xlẽ eɖe fia be Mawu di be ne yeana míanya nu yi ke yi wɔ ɖe mía Dieu teƒe. Veut que nous connaissions comment il a déployé toute sa puissance Mawu di be yeana míanya nu yi ke ɖe ƒe ŋusẽ pour ɖe go ɖe mía ta ressusciter Jésus d'entre les morts. Eye yi fɔ Yesu Kristo tso ame kukuwo Et Dieu veut dome. Que nous sachions que c'est à cause de nous qu'il a fait ça. Eye wòdi be míanya be Que Dieu veut que nous míawo connaissions ta ce ye qu'il a wɔ. fait pour nous. Mawu di be míanya nu yi ke yi wɔ ne Il mí. dit, à cause de nous, Eye ɖe míawo mía ta nous la, les hommes, míawo dans nos amegbetɔwo péchés, le míaƒe nu vɔ̃ me Christ est mort Kristo ku et lui, Dieu, il a déployé toute sa puissance eye Mawu la eɖe ƒe ŋusẽ keke ɖe go pour le ramener d'entre les morts bena wòana be wòafɔ tso ame et kukuwo pour le dome placer à sa droite, eye yeatsɔe anɔ anyi ɖe eƒe au-dessus ɖusi me de tout nom, au-dessus de tout ce que les gens craignent aujourd'hui sur la terre. Eye wòana ye ɖe teƒe ma Habiesso, Togbe Zipi, kɔkɔ tout ce que les gens craignent aujourd'hui. Eye wòkɔkɔ wu Les démons dans les eaux, dans les montagnes, qui ont des noms, Jésus est placé au-dessus d'eux. Yesu Kristo la ekɔkɔ wu nukɔ sia nukɔ ŋusẽ sia ŋusẽ yiwo ke amegbetɔ vɔna na gbe le xexea mea ŋusẽ yiwo ke le avewo me le towo dzi ekɔkɔ wu wo Dieu veut katã que nous sachions que c'est à cause de nous qu'il a fait ça. Eye Mawu di be míanya be Quelle est míawo envers míata nous qui yi wɔe croyons ɖo l'infinie grandeur de sa puissance qu'il a manifestée en Christ à cause de nous. Bena míawo yiwo ke xɔ dzi se ɖe Mawu ƒe ŋusẽ gbogbo yi ke wòɖe ɖe go le Kristo me ɖe mía ta. Et toujours Ephésiens chapitre 2, versets 4 et 5, il dit, Efesotɔ ƒe agbalẽ ta eve kpukpui atɔ̃lia gblɔ be Et Dieu qui est riche en miséricorde, Mawu yi ke sɔgbɔ le nublanuikpɔkpɔ me à cause du grand amour dont il nous a aimés, le lɔlɔ̃ gã yi ke wòtsɔ lɔ̃ mí la ta nous qui étions morts par nos offenses, míawo yiwo ke nye ame kuku to míaƒe dzidadawo me il nous a rendus à la vie avec Christ. Ena be míawo hã míefɔ mí Mawu na be míegbɔ agbe kple Kristo. Avec Christ. Míawo hã míegbɔ agbe kple Dans la Kristo pensée de Dieu, le Mawu ƒe tame le la jour où il a déployé toute sa puissance le ŋkeke ma dzi ke Mawu ɖe ƒe ŋusẽ gbogbo pour ramener Jésus d'entre les morts, le eme ke wòfɔ Kristo tso ame kukuwo le dome jour où nous acceptons Jésus-Christ, eye gbegbe míawo hã míexɔ Yesu ɖe cette míaƒe puissance agbewo est mea libérée en nous ŋusẽ gbogbo ma Mawu ɖe pour nous recréer, bena wòagbugbɔ pour nous atrɔ mí recréer. wɔ, wòagbugbɔ atrɔ Si mí wɔ. quelqu'un est en Christ, Na ame aɖe le Kristo il me est devenu eme ma une trɔ zu nouvelle création. Nuwɔwɔ yeye. Mais regardez un peu le verset 6. Míalé ŋku ɖe kpukpui Il dit, adelia ti. Dieu nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Mawu fɔ míawo kple Yesu eye wòtsɔ mí ɖe du na anyi kple yama le eya ŋutɔ ƒe nuɖusibɔ me le Cette dziƒo. Puissance que Dieu a manifestée en Christ, Enye ŋusẽ gbogbo yi ke Mawu ɖe ɖe go le Kristo me. Paul dit, je veux connaître Jésus et cette puissance-là. Paulo gblɔ be medi be madze si Yesu Kristo kple eƒe ŋusẽ On ne gbogbo peut ma. Pas connaître Jésus-Christ sans connaître la puissance de sa Wo résurrection. mate ŋu dze si Yesu Kristo le eme ke womadze si eƒe Cette ŋusẽ la puissance o. qui agit en nous. Ŋusẽ ma yi ke wɔna Nous dɔ le devons savoir míaƒe ce agbe que me. Dieu a fait pour nous. Miɖo la nya nu yi ke Mawu wɔ na mí. Sa puissance qu'il a déployée à cause de nous. Mawu ƒe ŋusẽ yi ke wòɖe ɖe go ɖe míawo mía ta. Et vous, quand il a sorti Israël de son esclavage Le eme ke Mawu ɖe Israel do go ɖa le kluvinyenye pour les tea amener dans le désert, eye wòkplɔ wo dzo yi ɖe gbedadaƒoa il les a rassemblés autour du mont Sinaï. Ekplɔ wo da ɖe wova bɔ ɖe eh, Sinai. Sinai to dzi Et puis il leur disait ceci. Eye wògblɔ na wo be Vous-même, vous avez vu miawo ŋutɔ mi kpɔe comment je vous ai porté sur des ailes d'aigle. Des ailes d'aigle. Alléluia. Pour vous amener à moi. Woawo ŋutɔ no kpɔ le tutu ye Mawu yi kɔkɔwo ɖe ehɔn ƒe aʋalawo dzi be yi kplɔ wo va ɖe ye ŋutɔ ye gbɔ. Toute la puissance que Dieu a déployée en Égypte à cause d'eux, pour les délivrer. Vous-même, vous avez vu ça. Ŋusẽ yiwo katã Mawu ɖe ɖe go le Egipte ɖe woawo ta la ebe woawo ŋutɔ wokpɔ. Dieu veut que nous sachions aussi, nous, Mawu- en Christ, Mawu di be míawo hã yiwo ke le Kristo megbea míadze si cette puissance qu'il a déployée en Christ à cause. Ŋusẽ gbogbo ma yi ke Mawu ɖe ɖe go ɖe mía ta. Si bien que si nous sommes en Christ, Yi ke wɔe be ne mi le Kristo me la. Nous sommes participants de la nature de Dieu. Emi nyi dome Mawu ƒe nɔnɔme. Et nous pouvons dire avec assurance, Eye míate ŋu gblɔ kple kakaɖedzi be celui qui est en nous be ame yi ke le mía mea est plus grand que celui qui est dans le monde. etri akɔ wu ame yi ke le xexea me. Si nous sommes conscients de ça, Ne míedze si ya míede dzesi il y ya a un seul désir qui va naître, e didi veve ɖeka ɖe ava connaître Christ, enye be míadze si le Kristo. connaître davantage, Míagadze si ɖe dzi. grandir dans sa Eye connaissance míatsi ɖe dzi le eƒe sidzedze me. et marcher avec lui Eye míazɔ et kpli. chercher avant tout la communion avec lui. Eye míadi be míado ha kpli. S'il y a un seul jour que tu manques de communion avec le Seigneur Eye ne ŋkeke aɖe va eye mete de ha kple Mawu et o que la ton esprit ne te dérange pas, ta conscience ne te dérange pas, eye wò gbɔgbɔ meɖe fu na wo la ça veut dire qu'il y a quelque chose. egɔme nye be nane mele yiyim ɖo. Paul dit, je veux le connaître. Paulo gblɔ be medi be Jour le madze si jour, à chaque instant, madze si ɖe dzi je veux demeurer en lui. eye medi be Je veux manɔ eme. marcher en lui. Mazɔ kpli. C'est pourquoi il a dit, comme vous avez reçu Christ, Eye wògblɔ be abe li tutu mi xɔ abe li mi xɔ Kristo enea soyez enracinés mia ado ke et fondés en lui, eye mia anɔ anyi le me comme de véritables témoins. Abe Yesu Kristo ƒe ɖaseɖila vavãwo. Sans cela, c'est compliqué d'être témoin de Jésus dans ce monde Et il qui y a- est de plus en plus dominé par les forces des ténèbres. Eya manɔmee la esese be woanye Kristo ƒe ɖaseɖila eye xexea me ƒe vivitime ƒe ŋusẽmɔ woaɖu mía dzi. Ce monde est infesté par des milliards de démons. Eye xexea me la gbɔgbɔ vɔ̃wo woɖu fia le afi geɖewo. Et leur but, Eye woaƒe taɖodzinu c'est de nous éloigner. enye be woadɔ mí ɖa le Mawu gbɔ. C'est d'empêcher les enfants de Dieu à entrer dans la gloire que Dieu leur réserve. Woaƒe taɖodzinu koe nye be woaxe mɔ na Mawuviwo bena womate ge ɖe Mawu ƒe dzidzɔ la me. Mais nous devons savoir une seule chose. Vɔ gake míawo mi ɖo la dzesi nu ɖeka. Nous sommes en Christ. Míawo mi le Kristo me. Et nous pouvons connaître la puissance de sa résurrection. Eye míate ŋu dzesi eƒe tsitretsitsi ƒe ŋusẽ Et gbogbo nous ma. pouvons dépendre du Saint-Esprit Eye míate ŋu aziɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe dzi pour être les témoins de Jésus. bena míanye Kristo ƒe ɖaseɖilawo. Et c'est là le plan de Dieu Eyae nye Mawu ƒe tameɖoɖo. pour répandre la bonne nouvelle. Ya ana be nyanyui la wòakaka. Que nous sommes dans les derniers temps, Míele ɣeyiɣi mamlɛawo me. que le Saint-Esprit nous aide Gbɔgbɔ kɔkɔe ne wòa akpe ɖe mía ŋuti. à demeurer dans ce que Dieu nous a donné, Bena míate tɔ te sesẽ le nu yi ke Mawu na mí la à me. demeurer en Christ, Mía anɔ Kristo me. pour chercher à connaître sa puissance, la Mía puissance de sa résurrection, adi veve ɖe be míadze si eƒe ŋusẽ ƒe tsitretsitsi à la. témoigner par le Saint-Esprit. Eye míaɖe gbeƒã to gbɔgbɔ kɔkɔe la dzi. Et le monde saura Eye xexea me adze si que Jésus règne, be Yesu Kristo ɖu il fia. est Seigneur Eyae nye fia la. et que son Église est vivante. Eye eƒe hame la ele agbe. Amen. Amen.